Jesu i hong hilhna thuman thutak hong laknate pen khuak i ngaihsut zawh ding nate leitungah om lo hi. Lamdang ngiat hi. Amen. Tua a lamdang Jesu a neite hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Nihna bang pai hiam cih leh vanglian Pasian. Ci sin vua le. Khat vei ci lai sin vua le, vanglian Pasian. Kikhop man tak ciangin ah tua nam li teng pen lut ngah sitset a ciah ding. Khatna ah lamdang thulakpa, vanglian Pasian. Ma, tua ciang hi ta maw. My God ci-in ah Mangpau in ah gen mah bangin ah Pasian i hihna kicinna khempeuh pen Jesu hong pian tak ciangin ah Pasian in Jesu sungah kicinna khempeuh tawh a na piangsaksa hi. Vangliatna khempeuh tawh a na piangsaksa hi. Kolose a lian 2 a neu 9na sungah bang hang hiam cih leh mihing hong suahna sungah Khrist in Pasian pianzia khempeuh a kimin nei a ci maw hi. Jesu hong suahna pen Pasian i hihna khempeuh a kimin nei a ci. Kim ngiat mah tawh kisam lai. Pasian hih nadingin ah a kiteh tak ciangin ah tua mun sang khat bel kisam lai cih bang om lo hi. Mah tawh vangliatna tawh a kidimsa in ah Pasian Jesu hong suak hi. Johan lian 1 neu 1na pan